Felis anochi, televidente, felis anochi, colega. Na manera nos a menciona ayera, nos ta aki mes na Den Haag, Hulanda, y ayera Prome Minister di pais Aruba tabata di bishita aya mes cerca Minister di Enseñansa, Cultura y Ciencia aki na Hulanda, caminda cu el a hiba conversacion cu nan. Nos pasa pa locual a sosode ayera. We hebben een heel mooi gesprek gehad over wat ons verbindt, zowel in onze ambities op cultuur en op ons culturele erfgoed, maar ook op onderwijs, waar ik natuurlijk vanuit het ministerie hier verantwoordelijk voor ben. Gesproken over ook ambities naar de toekomst toe. Hoe kunnen we nou zorgen dat we ook een gezamenlijke verantwoordelijkheid voelen voor het culturele erfgoed? Waar Nederland ook met een aantal ja, zeg maar interventies ook financieel een bijdrage aan levert. Dus daar hebben we over gesproken. Maar het allerbelangrijkste is vooral de uitnodiging om in november jullie kant op te komen. Nos a enfoca hopi riba e tema di cultura. Nos tabata aki tambe cu representantenan di Monumentenfonds. Nos ta conta hopi aña caba riba hopi yudansa di diferente fondonan di Hulanda pa restauracion di edificionan y nos a bin pa consolida e cooperacionnan aki, pero tambe pa expande e cooperacion entre e Ministerio di Cultura cu e Ministerio di Aruba, y e minister ta hopi habri, hopi determina pa contribui. E ta bin Aruba na november tambe. Nos a extende un invitacion pasobra nos a sinti cu un deseo en berdad pa contribui di un forma hopi consistente. Nos ta hopi hopi contento cu e bishita. Ik zie dat echt als een mogelijkheid om ook van elkaar te leren. En ook van de Arubaanse cultuur, waar de minister-president over sprak, om dat ook te bestendigen en te behouden voor de Arubaan. Nou, ik ben daar in Nederland natuurlijk net zo goed mee bezig. En cultuur is heel divers, hè? Mensen hebben een verschillende invulling. Wat is eigenlijk cultuur? En dat mag ook. Maar je wil ook een bepaalde traditionele vorm van cultuur die op je eiland, of in mijn geval in Nederland hier, bestaat, die wil je eigenlijk blijven koesteren. Maar daar moet je wel iets voor doen. Dat gaat niet vanzelf. Dus de MP heeft heel goed ook uitgelegd wat de initiatieven op Aruba zijn. Om ook die Arubaanse cultuur goed te behouden, ook voor toekomstige generaties. Nou, en als ik daar vanuit mijn rol als minister mede een bijdrage aan kan leveren, nou, dan ga ik heel graag in november kijken hoe we dat kunnen opvolgen. Awe mainta tambe nos a continua cu ronda di reunion caminda cu Prome Minister di pais Aruba, señor Mike Eman, conhuntamente cu Minister di Enseñansa como tambe Relacion di Reino, señora Gerlien Croes, ta aki mes na Hulanda, caminda cu hiba conversacion cu staatssecretaris di locual ta trata BZK. E topico principal ta un follow-up riba su bishita na Aruba. Nos a sinti cu nos tin un staatssecretaris cu hopi interes den desaroyo di nos isla, specificamente di Aruba. Nos meta aki nan ta pa percura cu nos tin seguimento riba e tema cu nos a acorda na Aruba durante e bishita di Prome Minister Jetten. Nos tin uno e parti di MOU pa locual ta trae pre-clearance pa cu Europa. Ta hopi importante pa nos tin apoyo tambe di staatssecretaris sobre e tipo, nos yama, dossier nan aki tin bes hopi biaha nan tin cu pasa door di canalnan burocratico y nan ta unda un minister of un staatssecretaris por yuda bo pa nan por cana. Y ta importante cu esaki nos a firma. Mescos cu Wageningen tambe, nos a duna e relato di firmamento cu Wageningen den presencia di Prome Minister Jetten y ey tambe nos por usa apoyo di staatssecretaris pa haci cosnan cana. Y nos a informa tambe cu awe tardi, mas laat, nos tin un reunion hopi hopi importante cu Economische Zaken, cu tambe pone tres persona specialista na disposicion di un proceso pa mira con nos bay redestina e area di refineria, cua parti nan ta limpi, cua parti nan ta bay conserva y cu e proceso di haci limpi y desmantela e parti nan cu sigur ya caba no tin ningun uso y percura tambe pa por pone riba mercado un tereno cu hopi balor, cu hopi balor strategico, un waf unico y mira cua ta e tipo di empresa nan, inversion nan cu por bin eynan, cu ta cuadra den nos pensamento, no, di sostenibilidad, limpi, percura tambe pa por diversifica economia di Aruba y ey tambe nos tin apoyo di Estado. Palabracion ta bunita, ora ta asina den un MOU, pero realmente e trabou ta inicia na momento cu bo firma e MOU. Na firmamento di MOU, e parti cu ta importante ta cu bo ta haya un acuerdo di principio. Pero e acuerdo en principio ainda mester wordo ehecuta y pa nos por ehecuta e acuerdo en principio aki nos mester colaboracion di tur instancianan y pa nos ta importante cu e staatssecretaris tambe ta dispuesto pa yuda nos riba e follow up. Y awe tambe nos a hiba un entrevista cu loke ta trata Minister Gerlin Croes, caminda tambe ta elabora riba e trabounan cu a bin ta haci na su estadia aki mes na Hulanda. Delineando eigenlijk y tambe poniendo tambe hopi acento ariba locual cu ta e prioridadnan cu nos tin y deseonan cu nos tin pa continuacion ariba locual cu ta colaboracion cu Hulanda. No lubida cu Hulanda tambe tin un ciclo di preparacion ora cu ta yega na su beleid, su maneho. Bo tin un gabinete nobo cu a drenta, nan ta den preparacion di nan presupuesto pa locual cu ta e aña cu ta bin, cu mester wordo entrega september benidero of augustus eigenlijk. Pa nos ta hopi importante den e trayecto cu nos ta na e momento aki di e ultimo cinco seis añanan cu nos ta traha cu Hulanda ariba e basenan di, por ehempel, un onderlinge regeling pa locual cu ta landspakket TWO. Ultimo un aña y mei nos por a boek hopi succes ariba e trayectonan aki y nos ta wak tambe cu no solamente e ta di validez pa nos como isla nos so, e evaluacion cu a tuma lugar door di e comision di evaluacion tambe door di TWO ta hopi positivo y e ta mustra tambe cu awor akinan ta momento pa nos crea un structura pa garantisa cu e cambionan of e proyectonan cu nos a carga, por ehempel, un AFTA. Corsou tin un proyecto hopi succesvol cu locual cu ta CLOA, cu ta e digitalisering di onderwijssysteem. Awor akinan nos ta bay un MOU, firma un MOU cu Corsou. Dus kico bo ta laga mustra cu e inversion di Hulanda, despues di 5 o 6 aña, tin su exito koninkrijksbreed, no solamente pa isla individualmente. Nos mas cu claro tin algun prioridadnan cu awe tardi tambe nos lo bay sigui dialoga riba dje, ora cu ta yega cierto ondersteuning cu nos ta premira cu kisas nos ta bay tin mester ariba governance, por ehempel, pa proyecto di refineria. Nos kier yega na un fase unda cu nos por cuminsa haci lo necesario pa locual cu ta e tereno aki, pero bo ta wak cu e capacidad di ondersteuning tambe ta hopi importante pa tin y nos ta purbando awor akinan di wak in hoeverre nos por garantisa continuacion no solamente di ondersteuning di capacidad, pero fondo tambe vanuit Hulanda. Y pa loke ta trata e recepcion oficial cu nos ta presente awe aki mes na Nieuwe Kerk, señora Minister Plenipotenciario, señora Mildred Schwengle, a ser recibi pa un multitud grandi di persona y na recepcion oficial celebrando 40 aña di status aparte di Aruba, como tambe 50 aña di himno y bandera. Nos ta presente aki. Leadership at its best is about building bridges between people, between institutions, between nations. That conviction feels as necessary today as it ever has. Because tonight we mark two milestones that carry deep meaning for the people of Aruba. This year, we commemorate 40 years of Aruba's autonomous status within the Kingdom of the Netherlands. And we celebrate 50 years of our national flag and anthem. 50 years of distinct identity, a distinct voice, and a distinct place within our Kingdom of the Netherlands and in the world. 40 years of finding our own way, 50 years of carrying our own bright colors. And yet, we have never done so in isolation. This is a big moment for Aruba. Not only a new beginning of representation in The Hague, but as well the moment that we start building more bridges for our island as part of this kingdom. To our colleague, Ms. Schwengle, we appreciate your acceptation to accept this big challenge and be part of this big team that wants to create more opportunities for our island around the world, but especially within the kingdom. It is for us a very important moment to share with you the selection of a minister plenipotentiary. Because in the relationship between Aruba and the Netherlands, there is a very important moment of reflection for us during these coming years. Enormous challenges await us, and in that reflection, we looked around to find the right person. It took us some time, but tonight, with pride, we present Mrs. Mili Schwengle with the intellect, with the capacity, with the experience, and with the heart to represent Aruba here in The Hague. Thank you, Mili, for accepting this very important responsibility for your country, for the Kingdom of the Netherlands. Masha masha danki. Y cu esaki tambe nos ta conclui cu loke ta trata nos informacion aki mes for di Den Haag, Hulanda, den e bunita sitio aki di Nieuwe Kerk, caminda cu e recepcion oficial a tuma lugar. Cu mi camarografo Edric Young, ami ta Andrew Vrolijk, bek pa Aruba.